Guys, ang hai lamsogo norokno ani tei kaisa kwtal vlog o. Hwnkhe norok uansugwi tongkha na, ano boro thangna bagwi amo pai tongkha hinwi. Chwng tabuk Buddha mondiro thangnai tongo. Amo ang simi thangya, ani logi bai tongnai. Hwnkhe moi khoroknwi tongo, tei mami bwsa, tei budung khoroksa tongo. Ang hwnkhe to paikha, bai paiya kho, hwnkhe bai paikha hwnkhe thangsinai ta, moi songbo paijakno. Mono bai paikhe thung, bai paikhe chwng ungkhasinai, hwnkhe norok ani video no puila simi paithak jora nai tongdi. Hello guys, welcome. Hello guys. Nwng boro thangnai saka de. Tabuk khe ko yango odiko ongkhorwi ri rwkha, yango gari choli yang ma thangya hwnkhe ba. Chwng tabuk oro simi simi thangsinai da. Taxi tong sio hai phano. Borok bangmani mar wngkha. उनको ज्ञान मिला। बोध गया में, बिहार में। Tabuk khe chwng hablaikha bwskango. Kashi के पास सारनाथ एक दूसरा जगह था, अभी भी है, वहाँ पर जाकर उन्होंने भारत के विभिन्न स्थलों में जाकर के उन्होंने ज्ञान का प्रचार किया और उस ज्ञान को आज हम बुद्ध धर्म। Ma line kolokma bwlasa. उनके बाद जो राजा थे, अशोका चक्र, महाराष्ट्र में बुद्ध धर्म को Borok bangmani. Yang twi hapsinai, yang twi borok kwbangma hwnkha ba. Tokhamani. Juta le se juta. Ante se juta khe? Ante se juta? Biko company juta. Komti hai. Iko, iko. Ba. Iko, tha, tha. Prosad twijak yago. Ayang saju khana. Ade. Manu. Borok kom le yang saijo. Yang saijo berai ni gana mwtaio habbai paikha. Gati nongkhor ma phaikha aroni. Tungphlamani hwnkhe borok bo kwbangma bisingo, mondir bisingo. Tam tamo tong thangwi nainai gana goriwi. Yang khe chajaknai rok mamang line line, kwtwi yasi rok, jwlabi rok. Yang side o hwnkhe bwrwi rokni manwi mamang ta. Yak bai swnamani rok thas thas. Yar lari ma tong. Naithok naithok. Kisi painai? Ang lari ma paitlangnani. Dewalo thenani. Bwswk jora moyo mo? I. Ma tungphla man ta saisidi. Haiphano video khaima, khaimandrop. Sere rokni thwngjaknai rok. Ari churi mala. Borok le bangkhano. Mwkhang pura bolong tingkha. Tam paiye sadi. Kun kun paiye haiya? Ha? Nai ni gana kun pai. Kisi phalwi tongo oro. Thangphuru chwng nai thang sinai tabuk ekbar guri nai begrana. Olo je painai chwng painai ta. Iko mwtai photo. Tam pai tlang sa bai se. Tam manya ba. Gari wngna ta gari. Gari naiya ko. Nari gudung saple. Yak puk. Khikung puk jang nai si. Ai tong. Tam nana sana. Ma gutu kolom twi. Malung so abi kolom jang mani. Kilep nai gena tabuk chwng. Momti hai nanya ba? Momti hai chikon da? Hai thok jagya ang. Cherai bwsa rokni hai. Guarantee নেই, ওয়ারেন্টি নেই। 5 বছর কিছু না। 12টা 100, 12টা 100। Nana je bai. Nana ja. Naya. Moi sung biko bor thangsa. Ma pora paithak phaikha chwng, moi sung khe bwsang tham paikha chwng yang kilip nai sini. Yang khe kisa andro gundra kata. Sabo. Cherai rok thangjaknai mama. Kolomma somoi se kolom nai kya. Gudung sa, ako gudung kha mami. Mumtui. Ha? 30 taka? Nadi. Norok bo nanai moi? Ma, gudung tong phalajak soka. Ha? Ano seranya khobli. Kona yala sa. Bebak ran baya kumoi. Naya? Naile bai. Ranya mama. Ranya. Nala hi, rom nala. Thanda nangana chwng tabuk. Borok bangmano thanda tongma jaga. Tabuk jirapi nana bagwi nai tonglaio. Tam, kosom le tabuk nukho first time ang. Thok namai omo. Tabuk khole chana paina bagwi hailaijak chwng. Amo sa, nadi, nadi, sao. Nang bansa. Abo am datang nani se. Datang na. Siri sung mai dita. Thani gudung thani. Ma ta kirijak se nai. Kor kara se kirijago. Paisa kai hegena. Tena soka mobo. Kali angke. Asiri kolomjak soka juta kali. Tabuk Abhoynagar bazar o sopaikha, bazar khai thangsini kisa. Oro bo tamjani gari jam wngkha saisi maliya. Purana hari bridge ni simi side o. Mwkhwtwng naigena. Tamo? Milok bosta wngkha tano sa. Milok bosta nai da. Muya ta chana kaisa. Milok bosok sing. An bego nani. Yang mui prai bosok kotor naidi. Tabuk khe painani bagwi nai tonglaio. Mami song bai o aro bo riksa kajak malai hwnkhe gudokni bagwi Pankaj ta paijani sao khe ba ko paina nai tonglaikha ta. Chwng phirogwi tongmani se. Tam hamya manjakha ba. Motor jaga na chwng tong motor. Kormo kaisa paithak hai chwng. Aswk bai tei kon pailiya. Tamo koi tongkha. Nosto da. No kaham khe nai pai di ba. Ma to. Nala. Tabuk khe ko horni mui muthungwi tongkha ta. Phungo songmani mugodok. Hwnkhe kwbangma tongkha hwnkhe horo mui songliya, hamon chasinai, mai bos tongkho dek.